Ompi bazaro tini 4 tarik November 2019 ni salo Bru sornathi rokni ration bondo khaimani no twiwi IPFT party ni bisingtwi bikhum misil khlaijak tongo. Chwng tini kaisa kha khamani panda khlaijak kha. Saimano, chini Boro dopha Mizoram ni phainai hajar hajar 35,000 kabo tamo. Hajar hajar khlaiwi tamo 35,000 borok tini road blockade khlai tongo. Belai dukho, salsa road blockade khlai kha hwnkhe bwswk kosto norok saimano, jara Boromura o road blockade khlainai, borok kosto dukho saimano, thik borok bo haino 35,000 borok Bharat borsho kendro sorkarni thani o chwng ration suma rwnai hwnwi tini hai jorao khlai tongo. Ebong chwng tini o Ompi o tongtwtwino sara Bharat borsho ono kendro sorkarni thani o oro tongtwtwi message sawi tongo, o Riyang Boro dophani borokno ration so rwani wngthung hwnwi chwng tini bikhub khlai tongo. Sudu oro simiya, sara Tripura rajyo no cholanai. Tini oroni bikhub misil Kanchanpur song siyoi tongo. Chwng saimano, Tripura rajyo o BJP IPFT government. Sorkar BJP bai IPFT chalago. BJP IPFT sorkar tongphano, IPFT ni ideology alada. IPFT ni wansokmani alada. IPFT ni wansokma 19 ta jati gosthini ostitto rokha khainani bagwi, 19 ta jati gosthini atmoniyantron odhikar rokha khainani bagwi chwng tini IPFT wansogwi yapri sei tongo, takhuk bukhukrok. Tripura hao kwbangma political party tongo. Nirok saimano, tini MLA wngwi tangwi sanani nangkha. Saimani tini Kanchanpurni MLA resign rwnani bagwi kokma sakha, tangwi sanani nangkha. Chini sara Bharat borsho o ebong sara Tripura rajyo o chini Bru jatino hamjakmani bagwi, chini Riyang dophano hamjakmani bagwi boni bidhayok porjonto resign rwnani tini badhyo mankha. Tini takhuk Bru no tamo wansok kha tini. Bo tini Bru jatini simiya. Ani Riyang jatino hamjakmani bagwi ang tini proshno khainani muchungo. Jara BJP ni MLA tongo, bortoma BJP ni MLA 10 jon tongo, 11 jona tongo. Tini tamo ekta kok samaya. Ani Bru jati tong songna nai tongmani kokno. Tini BJP jono jati ekta shobdo khlai maya. Ani Bru rano vote pass khaino MLA tongo. Bishesh khe takhuk Pramod Riyang. Thangnani kok tongo, biya pore 4 tarigo. Tini thangraya BJP no kirimani bagwi. Kintu chwng tini IPFT rok keboni tola tongwi kok sanani chwng thaya. Ani mantai, ani odhikar, ani jatini kokno sanani kebono kiriya takhuk bukhukrok. Aboni bagwi chwng tini sahos khlaiwi ei BJP ni bwskango BJP sorkar tongtwtwi o Ompi nogor masini khai phunugo ani jatini bagwi takhuk bukhukrok. Tini jara BJP khaini takhuk, oro party office khai tongni takhuk bukhukrok, ani jati tongo, ani mati tong hini khlai nwng tini ani o Riyang Bruni thwi tongmani kokno sabai dai. Sarakya, nwng tabuk khe BJP khai tongnai. Ang BJP IPFT government o tongo. Hai phano ma sanai. Ani takhuk thwi tongmani. Ani Riyang takhuk thwi tongmani. Ma saya wng tongmani. Ma nungya wng tongmani. Nwng tini saya wngkhe no obhisap nangnai. Nwng sanani nangnai. Suro tini BJP simiya. Congress khainai, CPM khainai, nini kwbangma party khainai, tini 4-5 din kai tongkha. Chwng tini oro tongtwtwi phano chuba hwnai kok bai. Omo Delhi movement, Delhi ni thani tini message sok tongo. MLA tini kok sawi message sogo. MLA borok kok ya. MLA 5 bosorni bai MLA wngwi mano. Ani jati mati tongkha khe se tai 5 bosor MLA chai manai. Ani jati kwrwi, ani mati kwrwi khe MLA wngwi tamo wngnai ba? MLA mungsa phaiya. Ani jatino puila ma mwthangranai. Ani hano ma mwthangranai. Ani dophano mukti ma rwgranai. Ani jatino thansa ma khairanai. Haikhe se nwng MLA wngwi santi manai. Chwng tabuk MLA santi kwrwi. Oro phainai takhuk bukhukrok, bishes kori kwrwini bwsa. Oro meeting hingnai, gwnangni bwsa phaiya, kormocharini bwsa phaiya, rang gwnangni bwsa phaiya, rubber bagan malikni bwsa phaiya. Nirok wansokni takhuk bukhukrok, jara gwnangni bwsarok, nini thani o bipod nangphai phuru, kwrwino logi ma samnai. Oro takhuk bukhukrok sam gwnangni borok phai. Oro bikhra khangrani borok se tini meeting o phaio. Rang gwnang kormochari bwsa ni dabi tamo? MLA ni thani tamo dabi sa phai? Chakiri! Ta phaidi takhuk bukhukrok. Gwnangni bwsarok lekha kwrwng wngwi interview rwwi ST ni quota no dabi khlaiwi nanai. Chwngbo saiman takhuk bukhukrok. Kintu a din besi tongglak. Rang puisa gwnang hinwi Kolikata so lekha phwrwngo. Rang gwnang hinwi Delhi o lekha phwrwng tongo. Rang gwnang hinwi borokno sak naiya wngo. Takhuk bukhukrok, nirok salsa o hao saboni quota ni chakri khainai, ST quota sabo dabi khlainai, ani kwrwirok dabi khlaio. Gwnang khe achok chao, lekha kwrwng ble. Sai mano, ang Ompi ni basinda. Ang kebono kirina bagwi oro phaimani ya. Omo hai chini jati wngwi tong tabuk. Gwnang bai kwrwi phelai tongo. Kwrwirok thansa wngdi. Gwnang bisi chini thani o hamjak ya. Swrai swrai kok. O Ompi ni gwnang rok IPFT ni mwkhang naiya. Thik no tong sale. Sai mano ang. Ang Ompi ni basinda wngwi ekta kormochari ni gyan sai mano. Sabo kormochari IPFT ni bagwi hamya sa. Sabo kormochari IPFT ni bagwi Tripura ni birudhe wng. Sai mano ang. Takhuk bukhukrok, boni bang mukti khlaio. Chini Gosiram Naisingpara o chwrai apsa kwrwi buma mai mase khlaiwi thwi thangkha. Bo ok bwkchani, ok bwkcha wngwi dud kwrwi kha. Mukti khlai chini bwkhao. Abo saboni jati? Ani Tripura jati, ani Bru jati. Nirok le mukti de khlai khlaiya. Ang le khlaio. Bono takhuk bukhukrok. Tinini chima andolon chwng tai thaya. Jotodin porjonto chini Reang dophano ration churaya khlai, totodin porjonto Ompino andolon khlai tongnai. Ompi o chwng oro tongwi twi phano, oni message kili oro hoi twi takhuk bukhukrok. Niyok tiyar tongwi. Nirok oro manna bagwi phaimani tini meeting o. Hamjakmani, dophano hamjakmani bagwi, jatino hamjakmani bagwi no tini hing phaio. Baksa kwbangma phaiya. Nini thani o hor nang phai phuru khe, gwnangni thani bo hor nang phainai. Nwng tini oro ani IPFT torof theke gwnangni thani o khwnano oro Naisingpara ni chini Bru jatini bagwi ma chubachu khlainai hinkhe 1 taka phano rwya. Sai mano. 10 taka phano rwya. Abo hai tong borok rok. Abo hai borokno note khlaidi. Abo hai borokno register khlaidi. Ani party rok sotorko tongdi. Dukho nang, abo takhuk bukhukrok. Ei BJP IPFT sorkar tongphani chini jati, chini wansokma, chini dopha thansa wngnani jora phai tong tabuk. Sara 12 lokho chini Tiprasa jati tabukni hai kheno tongkha kwlai, oroi poroi wngnai, kwmanai. Aboni bai tini chwng tini wansokha. Takhuk bukhukrok, tini nukha. Lai thanai Bamfront sorkar, Manik Sarkarni sorkar, lai thanai Congress sorkar, Samir Barmani sorkar, abo hai kwbangma sorkar lai thangkha. Tabuk se 18 mas sorkar, BJP IPFT sorkar, tamo khlai manai MLA no, Na MLA no chai pai manai? MLA suspend khlai manai? Na hwnkhe ba chwng sinchen rwnai? Kebo suspend khlaimani khomta kwrwi. Oi takhuk bukhukrok, e Ompi basinda tabo Ompi elaka o shanti sompriti wngwi tongo, tong kwchang cha kwchang lai tongo. Kintu IPFT ni torof theke chwng sao, ei ration sono khumaya hwnkhe chwngbo bazar bondo khai ma rwnai, chalaiwi tongmani ta, tamo hwnba? Joto soman khe tongmani ta, aphuru khe tamo wngnai? IPFT no chaya wngnai ta. Ani ration su tabo maya, ma chaya ma nungya no sihoya. Salsa chwng bon khlai rwno, ei IPFT torof theke Ompi nogor bon, bazar bon khe tangnai, ma chaya khlainai. Abo khe IPFT dus. Aboni bai sao, Rajya Sarkar, Kendra Sarkar, taratari ration rwani wngthung, abono ang koi takhuk bukhukrok. Boni bagwino jara phainai ani khajang takhuk tei bukhuk chwng, chini Boro jati, Riyang jati, Koloi jati, 19 ta jati gusti rok, tabok jodi wansokmani, alada tang bai, chini wansokma thansa mangnai, naharmung kaisa mangnai. Chini naharmung tongma, Tipraland naharmung. Chwng tini thwngjak tongo chini Boro jatirok. Tipraland mai khe Jamatia bo thwngjaknai, Koloi bo thwngjaknai, Riyang bo thwngjaknai, Molsom bo thwngjaknai. Aboni bagwino chwng tini IPFT ni ADC elakano Tipraland chwng sanwi dabi khlaima tongo. A dabi gonotantroni dabi, a dabi songbidhanni dabi. Kebo bada khlaimaya abono takhuk bukhukrok. Boni bagwino joto phainai rokno ang tai kobok jao. Janja elaka thangde, para thangde, tamo party khlainai, singha tamo sanai tabok? BJP khainai ta. Tamo sanai, agini CPM u bwskangni simi nursery wngmani pus pokmaliyo, hisao CPM rok baksa. Nursery wngjak khe pokmaliya. Aw, nursery wngna CPM rok pokmaya no. Hai nok tongma CPM. 25 bosor CPM o rajotwo khlaino sara Tripura rajyo chini Adibasi Jonojati gustini je masa naharmung chini chamung nungmung ses khaikha. Abo tal CPM wansuk. Kintu Tripura hao tai CPM ni bwchlwi phailiya. O party office rok tai besi borok nukya. IPFT oro Ompi o jeswpha wngwi, jeswpha no wngthung, IPFT BJP. Bidhan Sabha o jot wngwi mano. Jot tongnai phiyaba ADC elaka prithok khe chwng bachana abo khe IPFT naharmung. BJP bo khomta tongkhe bacha dei. IPFT bachawi oro Ompi o kwplai khlaiwi ADC no taratari Tipraland sana bagwi council o chwng achoi takhuk bukhukrok. Taona de. Tinani kok ya. Aboni takhuk bukhukrok chwng nangkhe tei waisa boro andolon khlaiwi o Boro jati dophani bagwi joto ano che kono che phaiwi Ompi pura misil khai phunuknai takhuk bukhukrok. Ta nirok tiyar de to? Wanaya khe janda nirok? Kiriya de? Ta kiri takhuk bukhukrok. Noni MLA tongo, shanti bising, shantini bising twino chwng chini Boro jatini bagwi sahajyo ma khlainai. Aswk kok swngo ani kokno mwthakha.